Napolara masih syukuran toh bawa mak anak wanita kasan paparan ni baru baru ni ba paparan ni posiro moriku majolo dua masa kami basari batas oni mah bawa nami tua muna dia anak kau nami semua orang boleh kami do dia mau ka ang baru di pertuan di napor nami di do sendiri kamu nih soal dalam kami yang kami sekali di batara nasa kota tinggi dalam kami yang kami nomang itu teman terbaik andian di lew dewata di bulan di napor di kamu nasa luhuna pangabahan nauli nadingkan boleh beri ko di do sendiri kamu nih huluna marang sekali di batara kyo bui tadi pertuhami di batara jabi di batara kyo sila soal deh sada kamu wakak keling kami sol jesok kami panitia dalam nama kami yang tomat terbaik songo dalam nama pasaton ulus stok rabu ulus dagajang tuamuna anggia dipurin di labornya dilian sadane roy daumuna tuluma dan sepasal nami kami siap di betara so ini masa kami kami itu ima sileven hula apa memang kopak kata orang tingarang itu halahi dua alai tong merpang dua kami ya kang buru alai sodut tong orang ibu tona tulu mai orang kami ya ima pangeran somende dan tangan ngawi Tuhan ima mengubi sudah penawak mulai deh pakai ni ibu tong ngawi imana terbayar itu ada apa kion ada yang baru tidak roh kami di bawah kami roh dan tangan kami ima suri dilacak urus panggabi anggiam batu tujuh dan Aryo di hamunan saya dah subuh itu di pasar Tuhan taman lo apa bagian lo makin ima palus ni urus madrasah kami alani pada nami anak naik pasal dulu semahami budak nama baik mah godang nahu partusi mula-mula mau josol ke siapa jo akan bezana tulis baik mah godang mula los baru mah tu godang sampai mengediati langsung memahami kami akan ulus maniari roh kami masuk ke tujuh kamu asa boy tol pasahatan yang munai tujuh bane bata si pasahatan ne bata di kami akka gellemon so ni masora nami raja nami yang mulu amang namalo nami jadi isot bulan nami sian kami namar hamaranggi nang sian hula namat amang namalo nami baik majuri kami godak sobai saro kami masoba tujuh bane bata pada lumawiti kion ayordo di bata natari di kami baik mamang godak sobat
pasahatan si Tiu-Tiu. Argado bonani pinasa diakan Nabi Sukmaroha. Jala iro nani ulamu hulala dihamu saluh nabi renami doh puru nami uban na diwakamu na jua-juamu tu menapasu gitu. Ihatani nama jua ruida argado bonani pinasa diakan Nabi Sukmaroha akan Nabi Sukmatutuha makabere doh dia makabaruku saluh. Bali mahoni ikut pasang apa mudo na tomas. Asa martua jala liling mangulu di tano na nilehon di Jahuba di Batam dion. Jadi sarupa naking nedway didok ni hatani na jojo na berjono argano bona ni pinasa hatan itu hanta naman dok iko pasangapon na toros. Lima tutu. Jadi bos rohanami hami hula-hulamu sejalo sopa-sopa nago marhite ulaw ngapi na tupamu di bagas tikyon imaw daw para sa rumajuan ni botang namin asa martada mo sa mandolong marsibaduro mo sa mandala tutikari na mangigot marhite paso-paso ni Tuhan tanay siyapo mo marhite ulaw na pinatupamu di bagas tikyon martulaw na pinatupamu di bagas tikyon mula sa mandala ni tanyang nami siyan hami tulang muna hula-hula mu marga purba kapola masih tawar kita di sini elektro jelas mau supaya dan isi beho tuh dan isi beho tuh ho Besuwo isi tuduk kami tuh hono. Nogo pulihan. asa las roham ulinan todip Tarima niyan. biga badi bagasar roham si jalommu marhite tanyang nami tuhama alaikon sikop bodi Jadi mau niya para ni geling. Ay di mo tohor sa huta rita alay ko hami madok poratang yang milo irno berga di hami tuh. gabe jala horas mabre lana parpudi sompa-sompa nagok siang hami hula-hula mo margapu onna menutipo iboto nami on asing ni digijang naman jehu habarani hon madok sidohonokku Pas. Paunang pola sunari do pas. Ay Aw sebelum suruh besok mau surati di ay sini. na hurok ko di mo tohor hami geling even na di Gabi do mono baru ko pupera. Alay na sinurumu akan naposomu tu tongane bagasta. Kola na di do. Nasam mahami anak ya baru na dan di babua. Ape papunto aku gabi do mono baru ko pupera. Tulu masyak kamu nina alay bon mati hatak kota pasagi humma tu akabereku nama tua di hutan opak ma anak di boronami putarani dapola hubar benga hoto hamui jala boleh kamu bar tulang nimu boro borak dua ma boruna bono sasalau jekot sikok bon pasahatun nami boha kamu elus makabar robo buana satu hamis yang kamu akabere nami mula bere nami si nomor tujuh ima peparan nyopu retina dan sahat di ngarano sahat itu molo tu tot di pe na pasigonggoman hipas mana sida hipas kita saluna ima molo tu nomor sada peparan nyopu mengge sada ma peparan nyopu muil sada ma Tondi mamar sigonggoman sama hatak kusunaki peperan puta purvina upumu. Tondi mamar sigonggoman siap puran ima upu marula. Upu mangadar. Sada mak persagoman. Molo tum sada pe si pasaton nami. Tu boru na dua nai. Balas marohani ibebere nami majalosa. Sido poti mahami di partum-tum nami mau lihat bisa cuma mula tompang. Bedamang mag godang mula-mula las padungu ma tumundang sobat mau latih mana malu nami asa
pasah tami dalam ditang yang nami los di somma do lihat bedangan magodan lihat Jadi harorot tanakin sesiap budang masurian nong baru perjoro siap kangen baru opumuin manok sudira baru borutan nong dipuri moro tumbuh ida dabal una topok kamu ada tokono toko baru lupa hula naik rumah kami marsobat wadovan di hula nami si jalo sopa namor sana marga purba bade kami godak soba sawan dah hujujumi begak banama
natulang opung na basa. Songon hata ni si tua-tua ma do nonami. Asa tubay na duhur. Tiyo-tiyo may nalote. Hata pasuan na pinasahan di hamun na mardokat tubo. Terlubawi mahami sa luhuk na hula-hula mo. Sayo nang mamuba, sayo nang mamusi. Matututu. Asa hupadua halima. Asa harbangan ma dalat tuhuta. Balatu dalat tujabu. Disudi hata nauli hata nading dan nong pinasahan ni amat raja inat tarusi soripade diulota sadarion takas mai apa mau martongan ijab. Matutu. Asa sahat masulu sahat mato tiang sahat mau liling mangulu sor dalam mengapu ma dihagabion. Matutu. Sidok poti mahami akavere do dia musaluk naboro nami. Gabitulah. Amang namalo nami. Asa tinahwa itio binama tupanohatan. Bedamang ma si tio-tio los padugo ma tuhasatan. Mulai tema nang dihita sa luna kasuhuto ko para nagputa o pupara nang songone akan naburo namin. Mulai tema dihita nung titirhita di son jongjong di noksikop aka hula-hulata di panotoron nang dia kapajalota sian rajani hula-hulata sa luna. Alani hita nasa sudon tamahita makamalatehon sa luhuk na gabasa niya ka raja nulaulat sanggijang satu toro asa marhide dilaw tuhata damena sumurong sadaro hata dia kaulauta lumobi ma diulaon parsor matuani na tuatuata di bagason asa apotama akahata na ulinadinggan siya raja ni ulaulata ima hula-hula raja silaban doho tulang si hoping bona tulang purba tulang rorobot manalo sekaligus sian hula-hula parsiat pangalapa buru nang songone hula-hula name hula-hula na martinodohon pasaribu debata raja nang sian akka mataraja na pasahaton akka hatalunadenggan hata pasu tuhita dohonom ma asara mga puhita disaluhut akka hatanauli pasu-pasu nadenggan asa ape di persubuhanta tua dia barata abing ma dia bingata saluhuna asa dohonom ma harbangan maina dalat tuhuta balatu ma dalat tujabu sude akka hatanauli na dengan hata pasu na pinasahan ni akka na marongero amat taraja tarlumovi ma disalut ra orang ni ula-ulata hawak puhama me tapu mai marto ngani jabu Matutu. asa turtuin nadur tio-tio manalote akka hatanauli hata na dengan hata pasu saya unang muba unang mose Matutu. asa sahat masolu sahat matubatian nunga sahat akkana uli hata pasu-pasu sia nakaulal tata leleng mai to mangulu sahat matu horas dalaga bear jongoni ma pangapota sian raja ni ulalata Abang nama lo nami. Mengatuk sikop ulau nami di gagasa sadarion. Ima sian nama dongat tubu boru ale-ale rodi hula-hula nami. Apuon nami mahata nauli hata daniga mahite tonton nami. Bai ma godang pangapuoni.
14 tahun. Jadi asa masuk kita tuh lapas hantol parwipir lawan sebagian orang ngomong dai. Perjolo masuk satu.
Bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia amin tapuji Tuhan ta maredehita. Kristus au do haheong do hamuluan namangulu do na persea diau nang pemate ibana jala ganup namangulu jala na persea diau na sotu pamate ibana saleleng ni leleng martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua kijang dunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami dihami saya ajari mahami asa unak madele ala nang jumolo maru jungolu ni dongan namion patugu maha porsion nami jala pabengek roha nami mamikir di hamuluan sogot asa unang say marsa kami songon halak si penebegu na somar pakirimo di hamuluan na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus taiti roha nami tuho ayu hodo pangapul na sumurung di hami tuhodo hami marhapurusa jala marsigatung tuhodo hami sahat rodi hasusuda ningolu nami osiat tanon say parrohai mahami mamilangi akka ari-ari ningolu na asa dapotan roha nabisuk kami jala anggiat tersunggul hami mamikiri ujung nilangkan hami siatan on lahuma jalo tupal hamuluan saleleng ni lelengna na pinadiri ni Tuhan Yesus Kristus di hami amin habut ni roha di acara saromatua di Bagasatikyon ima opu Miriana boru silaban nagabi hatani di batang huinen tamisian pangukapon bidu 14 ayat 10 tolu ujahau kami ma syanon sonon mahatani di batang jadi hubigi ma suara sian benua gijang nama dok surat toma mertua ma akan mate di bagasa Tuhani ola nion tutu di doktor di masoho ma nasida sian parukil nasida ay namangihu ma tu nasida niula nasidai ido sahatna shalom shalom haras madehita amainang perjolo sahali upasahat tamema turut berduka cita nami siang hami padita suangsoni nam kuria hakai simamora di Bagasatikyo di tikyo di paduk-paduk bakkeni inanata holong yon ima lahumadapoton Tuhan na totu
atau di bata di bagasa tikion di dok mertua ma akan namate di bagasa Tuhan. Na mertua do namate di bagasa Tuhan. Ala dia ha mertua. Ala odo dalanna asaboy pacupang dohot di bata. Nasa joma ikon mate. Bulusot ta doha matiani. Ido dalan ta asaboy hita pajupa. Surgoi na iko sabulot ta doi. Ida ubahe damboy ta pasiding hamatiani. Damboy ta dokon anong ma Tuhan. Tarlumubi di ina na taholong yon. Totu nang marumur 10 tahun. 12 tahun. Mulu di dok perpesalmen itak ni 70 tahun do hari-hari na. Mulu lubi siani hasusa amana. Alai mulia te madu Tuhan. Las di roh ada boy inaon na taholong yon boy 12 tahun umur. Mau tamu mai amainang saluhut peparanna. Imana basa dahok kamu na. Di bagasan holong na siya Tuhan ini. Itu sido hita luhut na. Tang boy tapasi ding hamatiani. Didok mertua ma namate di bagasan Tuhan ini. Jadi do profesor medo berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi. Jadi harga do hamatian ni aka na di holong ini debata terlumubi bang inang nata holong yon tung masih harga. Jadi ngasolang be inamon laho pada punto Tuhan na nang hita be na di portibion paingotok kita ingot ari hamamatem momentu mori na ikon tu sido hita laona. Jadi salilik kita mengulu di sisi ini hasil anon totu ikut debatado nagabe hapus sama akasilas roha tujuan nerion pos rohanami mulai sadado rohatta rohamuna lahum manglahun ulaun ada di bagasa sadarion na tumanupak do pasu-pasu na siya debata amin cala ido na tahal porsyai argado dia do pandai debata akan amate na di halungan ni Yesus tarumu malahu bukot kita ima di ari mati di Tuhan Yesus. Di mana di Yesus do inganani asa ado inganata. So di mana kita ditikion nang pe kita marsirang secara perdagingon alai na boy do bisa kita jupang ima di surgo hasunangani pos rohanami di bagasa tikion nang be madile kita alai tapagugo matang yang tata do tu di bata asa di pagugoy kita pasti ada rohan Tikion akama kainang Ummahami sian huriatta huriah hakaina arong di desa Simamora hasibuan. Umma pelayan nami madaputuk kamu rasa sumunima diuk dengan muna paborhaton da tu tahun tunganan perere pas satu kinani. Kami atas nama huriah hakai Simamora tunggu kami turut berduka cita. Jala memang mulutung pe arong-arong amal. Natarlian huriatai soal ganti di kan sebunga itu hamuna sisere hasuhuton hidup pena terpetubah huriai horas na huriat tay dala tu majuna tu pas nama hamon nang abacalo jangan diramoti Tuhan debata maho dilaur doho labongot olak dion ro disaleleng nileleng na amin.
Isan kanang udah kepuluhan. Ada kubur punya. Nah ini aku gali. Cerita dari sendiri lebih. Oh, marah bisa ada berdua. Ali pedek dua ya apa kuburan ini? Alan di peti ini. Ini dong. Pelan-pelan aja. Oh. Nang makin, tenang mah.
bayu